Dawqcawq puq ma. Iqnan khawf tiqpov Sanqpaq Miqyaer sheuqghae bosav guiqlanq biflaf-euq gar jaceuq ngae maeq-aer jircoer ni jav mya. Gaq-eu aqyuif nyir deuq yawqghaq navluf, Yeqsur Kali-euq guiqlanq yawdzanr hawr-eu nuisar of-eu jeq javluf-ur. Iqnan khawf Sanqpaq Miqyaer aryamq biflaf-euq mirnae, tiq ghaq tirghaq iqbax pyaeq-awq laer aer-eu gar tafler-awr nae, par ngaeqcaf mawf mya lawr. Miqyaer guiqlanq jaceuq ma. Jarlif ardeuv-aq, Maqtaeq yawhuiq 5, yawzaq 23 nae 24 hawr-eu, Maqtaeq yawhuiq 6, yawzaq 14 nae 15 lafkhoer anr-eu garkawv mae lawr. Yawhuiq 5 yawzaq 23 nae 24-anr jawr boftaq nga laer ngeur nar, nawr lawrduq-anr lawr-eu shaer laer le ngae, nawq-euq aqyuif aqnyir tiq ghaq nav-anr iqbax taq-eu jav nar, lawr-eu jeq lawrduq dawqpae ov taq yaf-awr nae, irkanr ghof-awr nae nawq-euq aqyuif aqnyir naeq-aer ter tsaqler canrler ni janr-awr nae taef-aer lawrlar shaerlar-awq laer aertaq mae lawr. Aqmeq. Heu-aq Miqyaer-euq dawqkawq mae lawr. Aqduimaf uqduq tanqnymr ler nae Miqyaer-anr jaceuq ler ngae, uqduq tanqnymr ler nae Miqyaer-anr guiqlanq shar ler ngae, danrtav pu le-anr le-awr nae laqkhaq caer guiqlanq dawq maeq-ir ngae, aqcawq uqduq tanqnymr ir-awr guiqlanq dawq maeq-ir ngae, aqcawq jawrgar ir-awr dawqmaeq maeq-ir ngae, nawq-euq aqyuif aqnyir tiq ghaq nav-anr iqbax taq-eu jav nar, irkanr ghof-awr aqyuif nyir naeq-aer ter tsaqler canrler ni janr-awr, tiq ghaq tirghaq iqbax pyaeq-awr nae taef-aer Miqyaer-anr lawrlar shaerlar laer aer mae lawr. Aqmeq. Aqduimaf nae jaceuq-euq tersar, aqduimaf nae maeq-euq tersar arnav muiq khawf, tiq ghaq tirghaq iqbax maqpyaeq nya ngaejawr-aq, Sanqpaq Miqyaer maqhageuf-a lawr. Sanqpaq Miqyaer aqdui-anr iqbax maqpyaeq naeqlaf-a lawr. Teumirnae gaq-euq nyir deuq-anr iqbax pyaeq-eu garkawv-anr tafler-awr nae, heulof-aer ghaq bifmawf-eu lof-aer ngar jir yawqha yawqha ghaq yur jeq pyeuf ma lawr. Khoerngae povjawr-aq, yawhuiq 6 yawzaq 24-anr jawr boftaq nga laer ngeur nar, nawr tsawrhaq tiq ghaq nav-anr iqbax taqluf-eu jav nar, tsawrhaq tiq ghaq nav-anr iqbax maqpyaeq naeq nar, mq khoertav jawr-eu Aqda Miqyaer nawq-anr iqbax maqpyaeq naeqlaf laer aertaq mae lawr. Nawr tsawrhaq tiq ghaq-anr iqbax pyaeq naeq nar, mq khoertav jawr-eu Aqda Miqyaer nawq-anr iqbax pyaeq naeqlaf taef laer aer mae lawr. Nawr aqcawq-anr iqbax maqpyaeq naeq nar, mq khoertav jawr-eu Aqda Miqyaer nawq-anr iqbax maqpyaeq naeqlaf laer. Nawr aqcawq-anr iqbax pyaeq naeq nar, mq khoertav jawr-eu Aqda Miqyaer nawq-anr iqbax pyaeq naeqlaf taef laer aer mae. Gaq-euq nyir deuq-or, guvlar paq ghae duidui mae lawr. Aqduimaf tiq ghaq tirghaq iqbax maqpyaeq nya ngaejawr-aq, mq khoertav jawr-eu Aqda Miqyaer aqdui-anr iqbax maqpyaeq naeqlaf nga lawr. Aqda Miqyaer aqdui-anr iqbax maqpyaeq naeqlaf gar yaqguv mae lawr, aqdui-euq daefzir lafkhoer. Teumirnae aqduimaf aryamq tsaq ngae, lavsav paq ghae jeq lavsav-awr nae, tiq ghaq tirghaq iqbax pyaeq paq ghae jeq javlar pyaeq-awr, aryamq tsaq ngae, yawqha-euq daefzir yawqha lavsav-awr nae yawdaef daef kar-eu laer, Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq-anr ghoe-awr heulof-aer ghaq yurgeuf mawf nya lawr. Aqdui nae yawmuiq jeq armyav mr ghae khawf ngir, aqdui nae arnav jaceuq nya-euq khawf ngir, aqdui guiqlanq dawq arnav maeq nya-euq khawf ngir, aqdui Jarlif arnav maeq nya-euq khawf ngir, aqdui aqjeq arnav mrnya arnav geuf nya-euq khawf ngir, aqcawq maeqshi arnav-aer aqjeq janr byaq nya-euq khawf ngir, tiq ghaq tirghaq iqbax pyaeq jeq maqjav nar, Sanqpaq Miqyaer aqdui-anr iqbax maqpyaeq naeqlaf lawr. Aerkhawf aqduimaf tiqjeq maqnya maqbymr khawf ngir, tiq ghaq tirghaq iqbax pyaeq nya ngaejawr-aq, Sanqpaq Miqyaer aqdui-anr iqbax pyaeq naeqlaf-euq mae lawr. Aqmeq. Tormar-iq aqduimaf iqnan yagaq ghae-euq Jarlif ardeuv-anr heugar ghoe-awr nae, heugar haw-awr nae, Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq-anr yawzeu baw kar-euq, Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq-anr narhaq geufmawf-eu nuima pi kar-euq, Miqyaer-euq Jarlif maeqnaeq laf ngae keuv-aq, Miqyaer-euq Jarlif-anr anr ngae keuv-aq, ngar maqpyaeq coer-eu iqbax khawf tiq ghaq tirghaq yapyaeq nga laer noeqcaev kar-eu laer, heulof-aer tiq ghaq tirghaq ghaq bi lafkhoer, ngaq-anr khawf ngaq-euq daefzir khawf ghaq yur ma lawr. Teumirnae aqdui-euq daefzir lafkhoer yawdaef daef ngae, mrpaq sharpaq ghae jeq, tiq ghaq tirghaq iqbax pyaeq paq ghae jeq, iqnan laer aernya aryaq-anr yapyaeq mae lawr. Iqnan laer aernya aryaq-anr bae yamr mae lawr. Mrpaq sharpaq ghae jeq, iqbax pyaeq jeq khawf, Jarlif lafkhoer tiqcanr paer aertaq-euq lawr. Nawr aqcawq-anr nuima paer-eu nanrma taqbi gar anr laer aer-eu mae lawr. Tiqnan-euq lafkhoer iqbax pyaeq laer aermawf-eu mae lawr, Aqda Miqyaer-aq. Aerkhawf aqduimaf siqyaq jir piluf mirnae tiqnan lafkhoer nawr-aq iqbax maqpyaeq nya nya lawr. Aerkhawf ni tiqkhaeq kar-ir ngaejawr-aq, aqduimaf tiq ghaq tirghaq iqbax pyaeq-aer nae, Yeqsur Kali lafkhoer tiq ghaq lof-aer lavcaq caf taeq-aer nae, Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer dovlar-eu lafkhoer yawdaef daef kar-eu laer, Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq-anr ghoe-awr heulof-aer ghaq yurgeuf mawf nya lawr. Iqnan yagaq ghae-euq heu aqyuif nyir deuq gharduq guiqlanq baw mya laq? Guiqlanq baw nar, Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq heu tiq ghaq lof-aer shaer naeq-aer nae, Miqyaer-euq gar lafkhoer tiq ghaq lof-aer mrcaw kar-eu, tiq ghaq lof-aer Miqyaer-euq dawqkawq bi khawq kar-eu laer ngaq-euq aqyuif nyir deuq-anr heulof-aer cawq ma. Yagaq yawqha nav khoertav Aqda Miqyaer guiqlanq bif luf-ur. Aqmeq.